Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yaro kaifa yubdi'u Allahul khalqa tsumma yu'idu. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalqa tsumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah. Inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Awalam yaro ana ta ora mikir sapa ngakeh. Bilya iklan ya awalam yaro wa ta'ilan ta awalam taro. Ana ta ora mikir sira kabeh, nak kita yang guru dikira ra gelem mikir sira kabeh. Mestine kowe mikir ke fayudi, hale kaya apa gawe kawitan sapa Allah. Gawe kawitan al-khalqa ing kawitane penciptaan. Wa utawi yubdi'u bidom ya awali iklan dumae awale yubdi'u ge dumae ya wa quri alan den waca yubdi'u bi fathihi kelawan fathah ya yabda'u wahul khalqa. Nak diwaca fathah min bada'a yabda'u, nak diwaca yubdi'u min abda'a yubdi'u bi makna yaqulu. Bi makna kabeh iku makna sing siji yaqulu. Tegese gawe sapa wa ta'ala ku ing makhluk ibtidaan ing dalam kawitan sangka ora ana. Summa yu'idu. Summa huwa oleh nerkit Imam Suyuti. Mongko nule utahe Allah iku yu'idu balekna sapa Allah. Ku ing al-khalqa. Ayil khalqa tegese Allah balekna makhluk sing wis dirusak, sing wis dihancurna dibalekna meneh. Kama bada'um kaya oleh gawe sapa Allah ing para makhluk. Inna dalika satamene mengkono-mengkono kabeh dalikal mazkur tegese mengkono-mengkono barang sing disebut minal khalqil awali sange penciptaan sing awal iku minal adam ilal wujud wasani lan penciptaan sing kedua niku minal wujud sing wis rusak digalana wujud sing orisinal meneh ala wa ing atase Allah iku yasirun iku gampang cek ngawiti gawe sangka ora ana apa ya iso apa meneh wis ana materine rusak dibalekno kaya awal ya iso. Pakai mongko hale kaya apa yung kiru nanging kari sapa wong akeh. Asania ing sing kedua iku balekno sangka wis ana tapi rusak. Diartine ngaten nggih, kula jenengan bumiwan digawe sangka ora ana. Sangka ora ana tanpa materi saja Allah bisa. Apalagi sampean wis rusak dadi balung, piye-piye wis rusak lah ana napa materi ana bahan. Kudune Allah lebih napa bisa. Lah aneh kan manusa saiki. Wujude kula jenengan diyakini ada, padahal dari tidak ada. Lah sing wujud sakwise rusak dianggap ora iso, mergo wis balung kok dadi napa? Manusa meneh. Padahal harusnya lebih muhal ketika dari tidak ada menjadi apa? Ada. Soale bu iman ngoten terus dilatih terus. Awalam yaro kaifa yubdi'u Allahul khalqa tsumma yu'idu inna dzalika 'ala Allahi yasir. Itu mudah sekali. Kul ngucapa sira kabeh siru, lumako sira kabeh fil ardi idati. Yen ora percaya sekali-kali jalan-jalan berpikir, fangguru mongko mikira sira kabeh. Kefa hale kaya apa badaan ngawiti sapa wa ta'ala al-khalqa ing penciptaan. Apa ngawiti penciptaan liman maring wong kana kang ana sapa man qoblagum kang sedurunge sira kabeh. Wa amatalan matakna sapa wa ta'ala gum ing man qoblagum. Kowe mikir dhisik Nabi Adam ra ono, suwe-suwe Nabi Adam ono terus dadi kula jenengan kabeh. Piye-piye sangka ora ono. Nyatane Allah iso. Sumawa mongko nulute Allah. Sumata mriki niku tartib ikhbari maksudnya ya sepanjang secara redaksi harus Sumawa mongko nulute Allah iku yunisiku iku nukulna sapa Allah taala. Manane gawe insa, gawe penciptaan sapa Allah taala annas atal akhirah. Utawa annasya atal akhirata ing penciptaan sing akhir. Mat kan hal itu diwaca mat sebagian kira ayu annasya atal akhirah wa qasra lan diwaca qasr kados kira ayu kita ma sukunisin sertane sukunisin nak diwaca qasr berarti macane apa annas atal akhirah. Nak diwaca mat macane nasya atal akhirah. Inna wa ta'ala la kulli syai'in ing atase saben-saben perkara qadirun dat sing kuwasa. Wa min ulan wis kaya saking se al-badu tawi kemampuan ngawiti penciptaan wali adatu lan kemampuan balekno penciptaan sing wis rusak. Iku kabeh Allah iso. Nah sawise kabeh terserah Allah wa iso yo adibu yen nyiksa sapa wa taala maning wong ya sau kang nyiksa sapa Allah ing tadi bau ing iso. Allah nyiksa iku ora kira-kira
Butuh nyiksa ya nyiksa wae. Wong itu atlan, butuh nyiksa kiri ya kiri wae ora usah. Krana taat terus ora pantes napa. Kiri nek wong ngersakno iso mau. Wa yarhamu lan melasi sapa taala maning wong ya sak kang ngersakno sapa wae manus kabeh karek masih ae apa. Terus niki nerangno ilmu hakikat ya. Jadi dalam banyak hal Quran itu ngendikan hakikat termasuk yu'atiku mayyasa wa yarhamu napa. Ya contoh gampang ini wow Abu Lahab nate kena nabi tapi ditakdir matine kafir. Kadang sahabat sing nate musuhi nabi kados Wahsy, kados Umar ditakdir mati napa mukmin. Kita ora tau roh, mulane ya muqallibal qulub sabit qiyarati. Terus sing umat nabi lami kadang nasibe ngoten niku. Sing musuhi nabi lami kadang ditakdir husnul khotimah. Nah masalah ngoten niku pun balik yu'atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Niku nak pas ngendikan ilmu hakikat. Tapi nak cara ilmu syariat nggih boten ngoten. Pokoke amal apa wae mesti manfaat. Ya amal apa wae mesti manfaat. Senajan to sing amal keliru. Nggih sing amal napa? Ini gua Abu Lahab niku ngrumat Nabi zaman lahir. Jadi sampai di pembantu jenenge Suwaika al-Aslamiyah niku dimerdekakno mergi seneng IP-ne dia anak Aminah berarti IP-ne jeneng Abu Lahab. Abu Lahab dulure saya sinten Abdul. Gara-gara ngrumat lahir Nabi napa? Merdekakno Suwaika dikekno Aminah lan biayai. Dene nak dina Senin tok keringanan azab. Mergo tau ngamal hormat lahire sinten. Mulane masyhur ya tengene agamane para ulama. Idza kana hadza kafiran jaa zambuhu kitabbat yada abilah bin jaa namo mukhaffafa. Kalau orang yang karuan dicela Quran dengan ayat tabbat yada abilah biwatab, itu saja yang di neraka selamanya itu jaa annahu yaumal isnaini yukhaffafu. Artinya ketika hari Senin adabnya diringankan. Apalagi orang yang hormat sama Nabi, yang dia mulai kecil mukmin, tentu itu punya efek sing luar apa? Artinya secara syariat, pokoknya asal amal itu ya tetap ono gunane, senajan to sing amal keliru. Musa Samiri iku kafir. Tapi lo manik kok, jadi Musa Samiri lo manik kok. Wes kafir gawe anak pedet di sembah. Rekayasane di sana. Iku apa ditekek Jibril kok dipletes ora oleh pengiran. Oh Jibril, ojo pletes Samiri, ojo tepuk gulune. Piye wonge lomo. Di wong lomo iku wong keliru wae ora gunane. Wong dadi wong lomo iku menangan dadi lomo iku keliru wae ana napa? Ana napa? Guna. Tapi nak medhit ke soleh lah, ya ora ono soleh medhit. Nek ora usah dikira-kira ono soleh medhit itu aneh, no. Aneh. Jadi nak cara syariat ngamal itu pokoknya mesti ono gunane. Keliru lah, sing ngamal keliru lah, pokoknya ono napa? Ono gunane. Terus Saharatu Fir'aun itu apa tukaran mbek Nabi Musa. Ndekne disewa kan ngelawan Nabi Musa adu kedikjayaan sihir. Disewa Fir'aun larang-larang bareng ketemu Nabi Musa roh aurane aura nubuwah, wonge karismatik. Malah matur Nabi Musa, ngapunten nggih kula riyen napa jenengan iki. Jadi imma antul kiya wa imma anakuna nahnul mulkin. Jadi jenengan riyen yang memulai aksi napa pertunjukan napa kula. Jadi Nabi Musa sopan pisan boten jenengan mawon. Jadi wong Yogya dadi Nabi Musa kalian. Lewong disewa kon tukaran kok men ngopotan ngapunten napa jenengan riyen napa kula. Jadi Nabi Musa boten jenengan riyen mawon. Bareng wis pertunjukan tenan ternyata Musa menang. Allah eling-eling sopane sinten? Saharatu Fir'aun. Wong Musa kok sopane ngono. Lah baru kae sopan mek Nabi Musa untuk napa? Tidak. Baru kae ngapunten wae. Ngapunten jenengan riyen napa? Terus wong iku kudu ngaji ping 2 nggih. Kita yo ngaji kabeh iku terkait masyiatullah yu'atibu mayyasa wa yarhamu
mayasa. Tapi kita yo ngaji lah maka sabat wa alaiha maktasabat. Sing rusak awakmu yo perilakumu sing negatif, sing nguntungno awakmu yo perilakumu sing positif. Iku jenenge laha maka sabat wa alaiha maktasabat. Jadi laha manfaat kedhewamu dhewe. Mau teopo wae kasabat. Kamu akan diuntungkan oleh hal-hal positif yang Anda lakukan. Kamu akan dirugikan oleh hal-hal negatif yang kamu lakukan. Tapi nak cara ilmu hakikat ya yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Ya kita tidak pernah tahu. Melalui wiridan paling aman ya subhanallah alhamdulillah subhanallah jada khalqis. Pokoknya kula boten paham Gusti sementing jenengan maha suci ada khalqihi wa ridho nafsihi wa zinata arsyihi wa midadan Imam Ghazali nate nerangno ngeten kula kagum sekali. Allah gawe wong kedonyan niku nggo mlakune agama. Kula bali malih ya Allah gawe wong kedonyan niku mlakune agama. Nak donya ajur iku agama melok napa? Ajur. Jadi baru kaya wong rapati bener yo akeh. Taruh saja ngeten, ana wong ngocek kok nganti dalu. Cara agama iku dalu-dalu apike meneng apa ngocek? Meneng. Tapi wong pede lunga dalu-dalu, santri ape mbara pondok dalu-dalu kok dalu-dalu Jumat teng mriko ojek kathah. Dadi baru kaya wong kedonyan. Wong ape ning tempat apik, ape ziarah wali songo utawa ape ning pondok pede mergo ana tukang apa? Begitu juga baru kayak wong kedonyan kepengen meraup badi saka umroh. Akeh wong kedonyan akeh biru. Akhire wong kepengen umroh itu gampang. Mergo kakean nopo. Lah ana kedonyan kayak umroh biru. Ya semono kersane pangeran. Mulane rata-rata ulama iki boten seneng nak barang syubhat iku dilawan. Mergo nak syubhat dilawan dunya ora ana dhuwit, nak ana dhuwit halakat di wa dunya demi anjero. Engko agamane yo golek. Dunyane ki napa? Jajal kita nuntut pemerintahan yang buatan adil, buat tuntut pemerintahan guling. Kita memulai lagi dari awal negara keos, wong durati duwe, saling bunuh, kok sing mati ke wong mukmin, sing bunuh gitu ya. Tapi nak adil kan gue rasan-rasanan tok nang kepenak. Wah, semane negara adil. Sebulan angkep korupsi mau tebang, pilih gremang, tapi rasa guling nopo, gremang. Jadi gremang itu barokah nopo. Mohon itu dawai Nabi banyak masyhur. Di antara akidah Ahlussunnah adalah berkeyakinan la imamun wasyum khairun min fitnatin tadu. Imam sing zalim luwih apik timbang fitnah sing berkelan. Kok anggere negara zalim kok golingno mesti kok kita sendiri yang soleh, nak soleh tenan. Yo berebut paling layak. Dari santri wah presiden kiai wae kok iso maca Fathul Muin. Dari sing pakar hukum wah ora kok ugape. Dari pakar ekonomi, ahli hukum mereka boleh duit. Wah, nggak dari pakar seniman, wah nanti negara tanpa seni, itu tahu ya. Harus kacau kan. Biasanya sono ditompo, sampai gerbang-gerbang kan orang lain mamun gosum, khairun min fitnatin apa. Jadi pemerintahan yang rontok-rontok dolim, doting dolim, itu lebih apik di bang fitnah sing nopo berkelan. Ya sudah, pokoknya pasti begitulah maka tersebut wahai mata sahabat. Tapi nak orang muhakikat yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Allah nyiksa ya mergo karep nyiksa. Allah ngekek rahmat mergo ngersakno rahmat. Kau oleh Allah nglakoni sesuatu ana sebab dari kita. Karena misalnya sampean mlebu swarga, mergo no salat, mergo zakat. Sing ngersakno sampean salat zakat kersane sapa? Allah. Terus ki mlebu swarga krana sapa? Bulat noy pokoknya la haula wala quwata illa billah. Tapi yo kita ngaji syariat Allah maka sahabat wali amat. Niki kula mungkin ngawas tafsir sekedap ya terus kula mungkin maos Bukhari napa. Kula kebetulan jarang niki karena Ahad depan itu sudah Mei. Kan sekarang April ya. Ahad depan itu Mei. Terus kula ora dipanik. Ini panik-panik hilang. Kok pas niki malam 27 Jira. Sebelum mungkin mau kita Bukhari bab Isra. Tersamban di sanad yang mutasil tentang Isra saking kitab Sahih nopo Bukhari. Terus mungkin kalau terang kita terus yang mengingkari Isra itu kafir karena Isra itu dzikra fil Quran. Jadi subhanallazi asra
Tapi kalau yang ngingkari Mi'raj niku mau fasik, karena Mi'raj juga disebut di Quran. Jadi lucu kan. Tapi kita sering punya bahasa Isra. Nah itu hajane yo rada kacau bahasa itu. Tapi wong akeh muni ngono ya melok kacau ae. Dadi mergo kowe nak bener dhewean malah ujug ku sombong neraka, paham ya. Tapi nak kacau itu biasa, napa? Biasa. Karena sebagian ulama meyakini termasuk Sayyidah Aisyah Mi'rajun Nabi itu biruhi fakot, jadi orang biruhi wajah tadi tapi apa? Biruhi fakot. Makanya nak Isra itu mujma'alah berkuti zikril Quran, tapi nak Mi'raj itu kaifiahnya itu apa dengan roh dan jasad, apa rohnya fakot. Ya, nah, orang ulama ini masalah semua, tapi apapun itu mestinya Isra dan Mi'raj. Ya, Isra, tapi ini buatan penting. Ada yang buatan penting itu, ya debat itu, podo ra paham wae, pokoke muni napa Isra napa. Oh, Isra itu perjalanan malam. Mi'raj itu munggahe Nabi sangka Baitul Masjid kanthi napa Sidratul Muntaha. Ya terus apa syaha manapa? Nafas. Dadi mengke kula iki kedap mau Bukhari iki kenangan ya. Iki boten jarak kono. Kalau mari kiai kan biasa ibadah terus, jadi itu likur cepura kalau tidak nilai sampai nih wong debutan ibadah ngenteni momentum. Mulane kiai wah kerja ibadah rapati semangat, perkara ini sebedino nopo. Kalau dia sering juga berat atau Gus itu sabar keselamatan, yo. Tapi kalau jarang teko, padahal tunggu sholat kalau ya ora teko. Dia mau kamar kok. Tapi tonggo-tonggo yang bermalu. Wes ngarang-ngarang ibadah yang semangat ini kiai bocah nopo. Aneh-aneh, gitu. Nilai musolane yo ora apa-apa. Iku kan wong ku cuma dakno kiai mek ana apa? Ya. Bocah-bocah sing mondok teng sarang teng Lirboyo anggere pasanan ning omah ku men keluyuran ae. Sing wong awam nak pasanan sregep. Dadi loro cah pondok posonan kok ora sregep. Mergo wis ngaji setahun. Dadi ku pas prei. Lah kowe ora tau ngaji debutan. Wong yo mikir wong senengane nyalahno napa? Nyalahno napa? Wah. Yo, ya ngoten niku. Kula nggih biasa mawon, betul kerja boten nggih biasa mawon. Kula pun stabil. Saleh menapa stabil. Saleh debutan niku wow. Saleh napa? Yo atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Rahmatahu rahmatahu. Wa ilaihi lan mare Allah saratan untuk labuna den balekno sira kabeh turaduna tegese den balekno sira kabeh. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh ugi mu'jizina lan wong sing iso nglemahno kabeh. Robbakum ing pengeran sira kabeh. An idroikum saking nangkep sira kabeh. Kalian ndak bisa melemahkan Tuhan supaya enggak bisa nangkep kamu. Kowe mesti ketangkep. Cuma bar ketangkep dilebokno neraka apa napa? Swarga. Pokoke kecekel sik. Angger mung kecekel akeh dilebokno napa? Neraka. Mane sampean kudu yakin Allah iku ngerti sampeyan. Ora iso mlayu wis. La haula wala quwata illa billah. Bil ardi ing dalam bumi wala fis sama lan kowe ora iso nglamahno Allah ing dalam langit. Lau kuntum diparil ana sira kabeh iya ing dalam sama. Ela tu fawitu lahu tegese ora iso ngepotno sira kabeh, ora iso mlayu sira kabeh, ora iso menghindari sira kabeh ing Allah. Wa malakum lan ora ana kedhe sira kabeh min dunillahi sange saliyane Allah irwirihi. Tegese saliyane Allah min waliyin utawi wong sing nulung kowe. Wali iku kekasih. Kekasih atau pimpinan semua. Karek sing manani. Karek sing manani. Jangan ambil orang kafir sebagai teman. Itu yang enggak boleh jadikan teman. Kalau jadikan pimpinan boleh. Sing jare cangkem elek, wong teman ora oleh pemenang pimpinan. Padha nganggure debat ngoten niku padha. Wa malakum lan ora ana iku kedue sira kabeh min dunillah. Saking saliyane Allah kaya iki tegese saliyane Allah min waliyin utawi kekasih. Apa pimpinan? Ya amnau kang nyegah sapa wali kum ing sira kabeh menuwi sange azab Allah wala nasirin lan ora penolong yang suruh kang nulung sapa wa kum ing sira kabeh menika bisa ngiksane Allah. Min azabi sange ngiksane Allah. Waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa ladina bi ayati lan ayat-ayat Allah walika ilang pertemuan ing Allah il Quran tegese ketemu ing Quran.
Panane walikoi lan likoe Allah. Ketemu Allah. Manane ketemu ngingkari ayat Allah Al-Qur'ani. Manane ngingkari ayat Allah berarti ngingkari apa? Quran. Ngingkari ketemu Allah wal ba'si berarti ngingkari apa? Imam Suyuti ulah tenan. Maksudnya ngeten maksudnya kafaru bi ayatillah digenti kafaru bil Qur'an. Kafaru bi liqa'illah kafaru bil ba'si. Terus dene arah-arah nerangno nek Al-Qur'ani wal ba'si. Dianggap kabeh wong alim ngono ae. Parah maksudnya. Iki parah wong alim sik apik. Ana cukup ngaji wong alim kok nak ngomong ora jelas. Nak ngomong ngono-ngono apa? Jelas. Nganggo sandi, nganggo rumus. Waladina te wong akeh kafaro kang kafir sapa ladina bi ayatillah lan ayat-ayat Allah. Walikohi lan ngafiri ketemu Allah. Maknane ngafiri ayat Qur'ani berarti ngafiri ayat Allah, ngafiri Quran. Ngafiri liqa'illah berarti ngafiri tangi sangka kubur. Ulai kate mengkono-kono kabeh ulai ya isu iku putus asa saka ulai kang rahmati sing rahmat sulai jannati dadi padha karo putus asa saka rahmat. Wong kok wani kafir berarti padha karo wani terputus saka rahmatku. Jannati tegese terputus saka swarga. Wa ulai kate mengkono-kono kabeh kula kuntet kedhe ulai ka ada bentuk siksa alimun kang larakno. Wong limun tegese kang larak. Qala ta'ala fi kisah Ibrahim ing dalam ceritane Nabi Ibrahim. Sama kana mengko ana iku jawab kaum iku dadi jawabe kaum Nabi Ibrahim apa ilang kau. Kecuali ento ngucap sapa kaum Ibrahim ngucape uktuluhu aw hariku. Illa angqalu uktuluhu mateni sira kabeh ing Ibrahim. Aw hariku to ngobongo sira kabeh ing Ibrahim. Fa anja wa minan nar. Mongko nyelametno sapa Allah Ibrahim minan nar. Fa anja mongko nyelametno Ibrahim sapa Allah minan nari saking neraka. Allah tiru panen rokok kodafu. Allah minanari saking geni. Allah tiru panen nar. Kodafu kang podo buang sopo kaum Ibrahim siang dalam nar. Bi anja Allah. Gambare arep yento gawe sopo wa taala ing nar ali ing atase Ibrahim. Digawe bardan ing adem bak salaman lan digawe selamat. Inna fi dzalika satamna iku ing dalam kabeh injai iki selamat se Ibrahim to nyelametno Ibrahim min saking nar. La ayat tenek ini dadi ayat. Iya te ayat iku ada mutaksiri ya, iku ra onane bekate nar sih ing dalam Ibrahim. Ma idzomina sertane gedene nar. Wa ikmatiha lan nyatane iya ada mutaksiri ya fi ma idzomiha wa ikhdamuha. Lan utawi ayat iku ikhdamuha iku mateni napa? Nar. Jadi pada nar. Ya tafe teng niku mawon. Iya ada mutaksiri ya fi ma idzomiha. Wa ikhdamuha wa ya ayat ku ikhdamuha iku matine napa nar ampun atokno teng tak siri ana wae teng tak sira wa ikhmadiha lan ora anane mati kabeh wa ikhmaduha lan utai ayat iku matine napa nar wa insya'uraubin lan gawe pertamanan makana ing panggonane nar dadi sampeyan nak critani iki pokoke sampeyan nak gawe ketepil utai gawe napa jenenge rudal iku bayar royalti teng setan nggih bayar royalti teng napa karena penemu rudal niku napa setan. Jadi singkat cerita ngeten Nabi Ibrahim mau dibakar itu diumumkan sebelum 2 minggu. Akhirnya kaum Namrud iku kuwabe golek kayu bakar itu mudah sekali dulu riyen alat tesih kathah terus ra sampai air akhirnya niku ana wong wedok tuwek niku nggih tetep urun kayu ngrasa napa ngobong Nabi Ibrahim napa ibadah. Nggih, mergo agama tertinggi niku sinten? Ngikuti sinten? Namrud. Akhire niku bareng geni niku cara mriki mun mungkin sak pleret mboten mau sak biduan sak pleret niku kayu kabeh. Bareng wis dibakar bulat-bulat. Niku Ibrahim diuncalno mbek satpol PP bono pokoke diuncalno. Niku sing ape nguncalno nek kepareken niku ora iso. Akhire diuncalno prek gak kena geni. Mergo sing ape nguncalno nak marek iku wis ora kuat. Akhire montok pinggir terus. Ya Nabi Ibrahim balik neh. Dicekel meneh. Ora tok kuat. Akhire setan nek go manusa terus gawe manjane iki. Manjane ketepil gedhi. Dise ora ana rudal ketepil gedhi. Ngene lho carane iku. Dadi gawe ketepil gedhi dituwarik wong akeh. Terus Ibrahim dilebokno iku kaya sebagai watune kartepel ngono. Wah, kacil tok tengah. Mulane penemu manjane ku sinten? Setan. Nah,
Ane nggak bisa ini kok bangsa moniku iku bayar royalti gitu. Sekitar. Bareng Nabi Ibrahim sing tengah. Iku malah kipas-kipas pergi dekne iku royane kono ana pertamanan. Jadi ya santai wae. Soalnya santai di tengah dekne ora ngrasa ora napa dibakar ke malah anane Raudin niku napa pertamanan. Ya bagi pangeran yo gampang ae. Nah terus Allah itu nak ngitung amal, itu pokoknya ngitungnya itu mantel lo tak nyeneng no. Mana ki hati-hati. Ya Allah nak ngitung amal, pokoknya butuhnya ora kasil nyeneng no atau nopo mantel. Nganti kewan terkutuk nu cecek. Mana nak Sayyidah Aisyah senengane mata ini cecek kegiatannya. Kadang-kadang santri itu nganggur mata ini tuh. Mergo cecek itu pas Nabi Ibrahim diobong itu melok gamoni, melok nyebuli semangat ben genine nang bulat. Sajane ora ana pengaruhe geni wis. Tapi ngono iku mangkelno napa? Kodhok. Dekne iku wis kodhok. Njupuk banyu diisep terus disemprotno ya ora ana gunane. Tapi Allah seneng. Dadi ngamal itu penting nyenengno taman. Lho nggih, misale rugen ben ning masjid ana wong idu ning arepe. Duh, ya ora kena rugen, tapi mangkelno. Iku nak rugen wali laknat. Saya nak awal ya ora apa-apa. Maksudnya kan ana wong ora masjid, terus ana wong idu ning ngarepe wong sing idu dhewe. Duh, ya ora adoh 3 meter. Kowe mangkel ora? Mangkel. Padahal gak mandor kan ora kena. Mulane amal kudu mangkelno. Utawa napa? Nyenengno. Akhirnya kodok itu hewan sing terhormat. Bahkan ketika darurat dipakai medis saja Nabi melarang. Ada seorang tabib istifta tanya Nabi, ya Rasulullah saya secara medis butuh kata untuk pengobatan. Fanaha angkotiha, Nabi melarang membunuh kata. Mereka wau, dia dikenang jasane derek berupaya nyemprot dari sofa nyemprot itu. Nah, apa cecak, itu mantel. Ini mantel perkara ini melok. Mana nggak tidak kira sopan yang dhuwur iku ana wong ngaji ya ning dhuwur perkara niku. Awale wis ora sopan, awale napa? Ora sopan. Jadi mulane ngamal itu sing penting ku nyenengno utahe napa? Mangkel. Eling-eling. Ora kudu kasil. Lah saiki ra modern iku agama iku kacau. Perkarane pakar-pakar saiki iku senengane memberi kontribusi kudu kasil. Agama iku ora kudu kasil. Inna alaika illal putih mulang ya semulang, ora kudu kasil. Lah mulang kudu kasil kok aku mulang kuwi kudu kasil ngalim. Larang ngalim berarti Gus Bak gak sukses. Wah, ya kiai ra sukses. Sing kasil ngalim ya sapa? Wah aneh-aneh. Soale wong hafid kudu nglairno santri luwanya ngene ya ora ono. Wong tak kiye ora pati lanya. Aneh-aneh. Wis biasa wae urip wis biasa wae. Wong lanang kudu nyukupi bojo selerane macam-macam. Tukokno mobil nggo aksesoris, tukokno iki suwe-suwe bareng ketok sugih yo wisatane Hongkong wah malah ora ono bare. Atok dilatih melarat terus kulino. Tambah dilatih sugih tambah tok dinti. Tambah dilatih sugih tambah napa? Tok dinti. Pertama yo macak tok, pacak nang salon tambah wayu. Sesuwe ngayu kok numpak ontel, njaluk sepeda motor, njaluk mobil. Sesuwe ngayu kok bojone ngene. Wah. Malah yo ketibojo malah repot. Oh, tapi nek jual latte melarat kan sesuai iku mangan tok syukur semantu. Latte terus, tapi ora sukses tak jamin. Menculah terus napa? Terus tak kena dilatih. Terus Nabi sing top ora di rumus. Nabi ditakoki wong wedok itu mboten gadah rumus mau ngendikan wong wedok iku kadilail awat. Kaya iga sing bengko. Mbok lurusno langsung puto, mbok barno tetep bengko. Nah, terjadi apa lah terus putih. Ya pokoknya mbok lurusno langsung puto, mbok barno bengko. Terus pokoknya ngono. Iwan gak ono rumuse. Pokoknya ngono apa? Pokoknya ngono. Ya ora ono rumuse. Ya ora ditakok. Iso Gus koyo model kapal, jadi dilon-lon terus suwen lurus. Lho nak lurus dhewe gak iga, iku malah aneh. Jenenge iga ya kudu bengkok, ngene malah aneh. Ya tapi ra lurus wis ngene. Malah nak lurus malah aneh, malah napa? Malah aneh. Iya ngono pangeran kesane. Pokoke niki cerita Nabi Ibrahim dan piye wae amal iku butuhe iku mangkelno tak napa. Nek mboten kedah kasil. Niku pun napa aturane agama ngoten. Mulane wonten wali niku dadi wali mau perkara
piyambake munggah gunung sebagai panglima besar, panglima pasukannya itu kalah. Ketika dia melihat hamparan tanah di padang pasir, dia nongwangi ya Allah, andekan mereka itu pasukan, pasti saya gunakan bisa diigal. Iku Allah matur nuwun dek niate, mau perkara dek ngayal, umpama aku kuwasa. Jadi gampangane kuwasa kacang ijo dadi tentara pun, cek demo dan ini pun langsung jadi wali. Perkarane bayangno semua kekuatan ilallah wa billah. Perkarane niatmu niku nyeneng. Niatmu niku ora kok sampai ya, muga aku sugih. Di wayo kuwabe, di pelayan. Wis wong liya tunduk be aku Firaun. Ya rata-rata Indonesia tiyang jek ngoten sikere iku niate wae elek. Kere tapi niate kali sampean marat terus sia-sia wong. Muga aku sugih dekne kere, oh tak dadekno babu bagian WC. Kere kok mletene ngono iki bayangno musuhe iku, dekne sugih musuhe jatuh, nak buruh rengek-rengek tak dadekno tukang jaga WC ku. Iku apik ta elek. Mulane sahabat paring melarat terus pengiran perkara ini cek melarat niate elek. Mulane wong sing apik, Allah mau nilai kita iki napa? Perilaku kita menyenengno utawa napa? Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, api-api umatku sing sering guyu. Piye-piye kowe guyu kesane digawe pangeran piye-piye rido. Tapi nek merengut kan sawangane kira rido. Lan ora sampe merengut elek merengut semun. Sawangane ra ikhlas digawe pangeran mboten apa. Tapi nek guyu kan tak pangeran. Kok udah guyu. Puas Gusti. Sampai kreasi jenengan damel kula niku puas kowe. Lalu tangem wae. Itu Gusti, nanti dipercaya tiang kata. Nanti utang kemake kan berarti tahu dipercaya tiang. Tapi kira itu nyawa itu masalah itu. Terang-terangan. Niku masalah itu. Jenengan ngekei rezeki untuk utang tapi ra ngekei rezeki saged. Wah niku mun tugase jenengan. Iku nak sampean parek pangeran mustajab. Tapi ora parek ya mbok. Kula balik kuncine kudu parek napa? Parek napa? Pangeran. Wong para pangeran wis bener terus wis. Pokoke penak. Mulane kula bolak-balik iki boten bosen crita nggih. Abdul Hasan Asyadili niku paling jedeng nek ana murid-e iku merengut. Apa meneh ngremeng. Kok kaya-kaya dekne iku ora seneng mek pangeran. Mulane Thariqah Syadiliyah iku masyhur seneng guyon, seneng rileks. Karena yang dipegang mazhab Syadiliyah adalah inna min khiyari ummati kauman yadhaku najaron min saati rahmatillah. Umatku sing pilihan adalah nak sing guyu buang terbanter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Mane guyu banter ki sak wali ngono aku ya wali. Mergo yakin inna min khiyari ummati napa kauman yadhaku najaron min saati rahmatillah. Tapi ana terusane Kang, waya buku nasirron min khaufi azab. Tapi nak pas dhewean koyo rasional ae pas dhewean guyu malah aneh. Kowe wani pas dhewean guyu. Malah dianggap mungkin. Tapi itu satu ilmu. Tapi kalau mazhab Abdul Al-Haddad karena rata-rata wong guyu iku ora krana rahmat Allah, krana uraan. Mane kasratul dohi tumitul qalba. Kena guyu ora krana simbare rahmat Allah, mari ati napa? Masuk. Mane Abdul Al-Haddad nate tangkep murid-e. Kowe ngaji yo nggih ngaos. Ambek sapa be guru niki. Guru tau nangis mboten lereni. Lah kok sepundi? Wong ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Jadi Abdul Haddad kok ana wong mulang kok ora iso nangis lereni. Wong kok ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Nek mazhab Abdul Hasan Asadili yo, guru mulang tau guyu mboten nate. Sombong wong ora iso nikmati rahmate Allah. Lereni ngaji kok sing ora iso nyukuri rahmate Allah. Miladi. Jadi wong ra iso nangis yo sombong berarti ra iso nyukuri. Wong ra iso guyu yo sombong ra iso nyukuri napa? Nikmat Allah. Tapi ra iso nangis. Yo sombong kaya ora duwe napa? Dosa. Nangis tengah-tengah wae. Nak riwayate Abu Nu'aim Al-Asfihani tengene kitab Khilyatil Auliya niku lebih ekstrem lagi. Inna min khiyari ummati fi ma nabbani al-mala'ul a'la kauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Ngendikane Nabi, aku diceritani umatku pilihan. Sing nyritani aku iku
al-malaul a'la, alam langit. Alam langit memberitahu saya bahwa umatku pilihan adalah sing yashabuna jahron min saati rahmatillah. Jadi nak guyu iku ganten. Iki cara kula njen ngoten, terutama kalau kita di depan. Piye-piye wong guyu iku ngesankan kita ini enggak ada apa-apa. Jadi ngesankan kita ini napa? Enggak ada. Lho kula niki sentenan merenggut. Kadang kula nak teng omah ya. Tangi turu terus badhe napa-napa misale bege ngopi, LPG teh terus badhe wudu, kadang tampungan teh, kadang-kadang ngepen gremeng, tapi kayak tangan-tangannya kabeh ya kersane pangeran nak gremeng. Pangeran mesti perso lho. Masalahnya kan pangeran mesti perso. Akhirnya apa gremeng ra gitu. Ya wis. Anjen mun bakat wali dadi ora gremeng. Apa iku ora bakat wali gremeng. Bojo diamu wong wedok ora rohake wong lanang. Lha kok ora rohake pangeran. Aneh-aneh. Mulane kula suwun iki dadi wali ku gampang. Wali ku kabeh pangeran gampang. Ora kudu wali papan atas kok Abdul Qadir, papan-papan ringan sementing niku. Daftar riyen ya napa mungkin kapan-kapan ada ATC penting napa daftar riyen iku carane nggih wau ini sirahus sodri napa ini sirahus sodri kula beri beberapa contoh carane dadi wali cara ulama ada seorang habib alim wali dia tanya Bib saya ini orang alim Bib saya ini dulu kaya setelah kaya sekarang saya jadi miskin. Dan teman-teman saya itu kurang ajar semua. Ketika saya kaya sering main ke saya, tapi setelah miskin mereka nggak ada yang ke saya. Itu kan kurang ajar. Ketika saya kaya didolani, ketika saya miskin enggak. Dari Habib itu, wah itu bagus, itu sunatullah yang bagus. Lah kok iso bagus sih? Lah nek dia melarat terus kancamu dolan terus melarat malah wadimu konangan to bagus kan. Misalnya pas dia melarat kancamu dolan, dia malah tersiksa iso nyugo teh. Kadang konangan pas wis ditabek wong. Ah bagus lah pas melarat dolan. Malah kaya opo nak pas melarat kancam tetep dolan. Mungkin to misale rugen sugih tak dolani bareng melarat tak dolani pas golek rasa kan malah isin. Mendingan ra didolani ora konangan konco. Akhirnya iya juga. Iku kok diwalik terus kabeh ora tekmek. Imam Syafi'i tahu dilakoni ngono. Imam Syafi'i ngendikan, santri ini meninggal. Sebagian setelah itu enggak nerima. Ketika di depan Imam Syafi'i kesannya mereka ganti, bareng mulai geremeng. Menurut saya pendapat beliau itu enggak rasional. Ya kayak caca saiki. Ada omong kiai kan ganti barikus. Kiai itu kurang wawasan. Ngomong Jakarta kok dipandang kayak tidak Jakarta itu harus kebinekaan, harus komentari macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Bagus lah neng ngarep rawane ngrasani ning jaba ngrasani. Berarti itu kan munafik ya Imam Syafi'i. Enggak ada munafik, berarti sangat karismatik. Sing gedhe ngaku ning ngarep rawani. Jadi ditanggapi aneh, enteng. Mulane nek di bojo ning ngarep nurut, ning jaba ora nurut, berarti ada karismatik. Nyatane bojomu ora pati seneng nek ning ngarepmu ora wah. Nah, berarti Anda berkarisma. Anda apa? Lah Imam Syafi'i diprovokasi. Murid Anda tadi itu munafik di depan Anda enggak nggih ning jaba wani. Jadi Mas Sapi baguslah berarti aku karismatik. Bukti nek ning ngarepku ora. Bagus aku berarti jadi wibawa. Jadi orang melihat sisi itu dikhianati di ya enteng. Karena tadi untuk menjaga syukur, untuk menjaga nopo? Menjaga nopo? Syukur. Nah saniki mboten tiyang syukur ki aneh. Kandhani tiyang niku mboten seneng jenengan ngono. Ora seneng aku alasane opo? Kowe iku menungso, kesalahan emade. Ora seneng kowe iku ora usah alasan. Barang karuan kok. Itu kan ujug. Tanggari jenengan ora seneng jenengan ngene-ngene. Salahku opo nganti ra disenengi ndekne? Lho kok ora salah iku sapa nduk? Mestine yo tanggari jenengan rasane bagus lah normal iku. Padha yo ora seneng ndekne. Kan malah gampang kok repot senengane kok napa? Senengane kok repot. Kowe gitu terus niki niati sebar kula tak maca kenangan kula tak maca Bukhari. Mun dirungokno. Mun dirungokno mawon ben sekali-kali sampean roh hadis Mi'raj sing versi ulama. Ben ora men versi mubalek ora barbar. Ya tapi kadang ya bener kadang ya kadang ngono iku. Kalau waktu mau kita bentuk baru kayak sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini teks Bukhari. Zikrul ahadits al-waridah fil Isra.
Qala Imam Abu Abdillah Al-Bukhari haddatsani Abdul Aziz bin Abdillah haddatsana Sulaiman wa Ibnu Bilal Ansari bin Abdillah qala sami itu Anas bin Malik yaqulu lailata usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Masjidil Ka'bah. Innahu ja'u salah satu nafarin qabla ayyuha ilaihi wa huwa naimun fil Masjidil Haram. Qala awaluhum ayyuhum huwa faqala awsatuhum huwa khairuhum faqala akhiruhum khudu khairahum fakana tilkal laylah falam yarahum hatta atau lailatan ukhra fima yara qalbu wa yanamu ainu wa la yanamu qalbu wa kadzalika al anbiya utanamu ainuhum wa la tanamu qulubuhum falam yukallimuhu hatta yahtamiluhu fawada'uhu bidabihi zamzam fatawallahu minhum Jibril fasaqqa Jibril ma baina nahrihi ila lubbati lubbah niku nganti ngisore udel niku hatta faragha iki utawi napa nggih pokoke ngoten niku menapa ngisore dodo sing napa cekungan niku hatta faragha min sadrihi wa jawfihi fa ghasala min ma'i zamzam biadihi hatta anqa jawfahu. Terus ini kita versi Imam Bukhari, beliau netral saja secara riwayat, pokoknya Nabi itu diisrokan, dimerahkan. Kalaupun beliau dalam keadaan tidur, kata beliau wa kadzalika lambiya tanamu airuhum tapi wala tanamu nopo bulu. Tapi kita mengikuti mazhab mayoritas ahli sunnah yang meyakini Nabi itu Isra Mi'raj itu biruhi nawa wajah. Tapi kalaupun kamu meyakini mazhab yang biruhi itu tidak masalah karena tadi wa kadzalika al-anbiya tanamu nabu ayyuhum wala tanamu nabu qulubuhum. Kasusnya itu nabi. Nabi Ibrahim seperti ya bunaya inni ara fil manami anni astahuka fanzur. Makanya kita ini harus punya tradisi ulama ya. Punya tradisi ulama itu begini ya. Kadang-kadang kita ini ngendikan begini itu terus ditentang. Bagaimana mungkin seserius itu hanya lewat tidur. Kalau lewat tidur kan kesannya itu kayak ada wahyu. Itu salah besar dalam tradisi agama. Kalaupun lewat tidur itu tidak masalah. Asal dia nabi tidak masalah. Karena tadi Nabi Ibrahim ketika dapat wahyu untuk menyembelih putranya itu jelas ya bunaya inni aro fil manami anni asbauka. Toh itu menjadi perintah padahal hanya fil manam napa? Hanya dalam lewat apa? Mimpi. Paham ya? Makanya Anda harus punya tradisi ulama. Kalau sudah kaidahnya Nabi itu fil yaqodo, fil yanam, fil manam itu ala darujatin wahidah itu sama baik saat apa? Terjaga maupun saat tidur itu ala darujatin apa? Wahidah. Karena aku yalabiya wahyun. Mimpinya Nabi adalah wahyu jelas. Misalnya tentang Fathu Makkah. Wah jelas Fathu Makkah pun Nabi gak langsung Jibril bilang laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq latat turunal masjidal haram. Itu lewat mimpi apa wahyu langsung? Mimpi. Jadi itu gak masalah. Kita ulang lagi itu gak apa. Meskipun kita punya pilihan mazhab bahwa kejadian itu adalah yakodota melek dan biruhihi wajah. Tapi kalau ada baca teks-teks hadis kok ada yang misalnya ada riwayat yang fil manam itu jangan anggap problem, itu sama-sama gak masalah. Asal nabi, asal apa? Nah, karena nabi itu melek masalah. Nah, ini. Saya punya pendapat ini secara sadar. Masih gue sadar, gue tetap melingkar. Masih pendapatmu sadar, ya tetap gue keliru. Desainnya gue desain apa? Nah, Nabi ini buat turu kok bener. Desainnya desain apa? Bener. Sumama dobi fisama. Faidan dua binarin ator ali kosron min lu'lu'in wa jabar jadid. Fator babiyaki faidan dua miskun asfar. Faqala ma ada ya Jibril qol hadal qasar alladhi khabba'ahu laka rabbuka. Di antara yang dimengertikan Nabi adalah Kausar. Suma koro jadi sama isalnya. Makoratil malaikatu lagu misal dari. Kama korat
Maqalat lahu al malaikatu man hadza qala Jibril qala wa man ma'aka qala Muhammad. Qalu wa qad isa ilahi qala qad na'am. Malaikat langit itu yo kadu. Malaikat Jibril ketua takon iki. Tok iki sapa? Aku Jibril. Bareng sapa? Bareng Muhammad. Untuk tugas tapi kok buka yo. Ya integrasi barang. Jadi integrasi itu tradisi malaikat boten polisi tok terus integrasi kunane kuno. Qalu marhaban bihi wa ahla. Kemudian disambut marhaban bihi wa ahla. Suma arajabi sama isalisa faqalu lahu misama qalatil ula wa thaniya. Suma arajabi sama irofia. Mun kula waca mawon nggih untuk baru kayak faqalu lahu misal dalik. Suma arajabi itu urijabi sama il khamisah faqalu lahu misal dalik. Suma urijabi sama isalisa faqalu lahu misal dalik. Suma urijabi sama isabia faqalu lahu misal dalik. Nah ini terus mon iki Isra Mi'raj. Kullu sama'in fiha anbiya'u qad sama'u. Fawaitu minhum Idrisa Pistania wa Harun birrabi'ah wa akhar fil khamisah. Lam akfat isma. Wa Ibrahim kisah-kisah iki mun mulai keren. Mulai ning langit kan 60 wa Musa kisah-kisah. Kitab diri kalamillahi ta'ala. Mohon ini mulai cerita, jadi wong hasud itu ya oleh agak sikit-sikit. Nabi Musa itu mohon di langit kelas paling atas. Nah menurut riwayat ini langit ketujuh. Mohon sama anak riwayat ini mohon sementara sama di kitab beliau ya kamu. Wong ini adu ngalim untuk tahu ini biasa. Itu sama juga bantah bagi kitab primbon ini kitab pernah dibaca kitab primbon. Niki niku kitab Tafsir Ibnu Katsir tapi mengutip kitab Bukhari. Tapi mun kalau cek teng kitab Bukhari asline teng kitab Tauhid kalian kitab Sifatin Nubuwah. Kulo nu bae kitab lah kadang ora percaya tak cek asline. Mergo kadang salah sama macam-macam. Kemudian kitab sampean virtual malah enggak meyakinkan. Wong kulo sing kitab cetakan kulo cek asline. Bon ya Nabi Musa nak menurut cerita niki teng langit ke 7. Contoh misalnya BDE. Barang-barang Nabi Muhammad itu terbang langkai ini. Mana patut oleh si Fakola Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alayya ahad. Ya Allah ini gimana ini? Mulai dulu saya tidak pernah ngira ada orang yang bisa terbang di atas saya. Nabi ini Bani Israel. Gak terima dengan orang. Mulai kira terima aku ngalim ya oleh wah niru Nabi Musa. Ya niru Bani Ramo. Mustafa Bani Israel. Berangkali orang makna. Jadi kita dari Nabi Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alaiya hadir. Saya tidak pernah kira ada orang bisa terbang di atas saya. Semua alabi pokok dari bima la ya'lamuhu illa Allah Ta'ala. Dia terbang mana? Bima la hatta ja'a sidratal muntaha. Paham ya? Wa janal jabbar Rabbul Izzah fatadalla. Hatta kana min ruqaba kausaini napa? Awat, fawahawu ilaihi fi mayuha khamsina sholatan ala ummatika kulla yaumin wa lailatin. Bon, itu bahwa hasil akhirnya kan nanti ketemu pangeran terus dikai wahyu, pinten 50 sholat. 50 sholat atau 50 rakaat? 50 rakaat, ora 50 sholat. Sak sholatnya 4 rakaat, tak papat ping. Saterung sopa Bani Israil diterang ora paham. 50 sholat atau 50 rakaat? Apa saya ketolak? Saya ketolak atau saya keterokat? Waduh rarong ya Pak. Ya sama nabi, saya ketolak atau saya keterokat? Nah sholatnya kita kira, itulah. Itulah. Sholat imam waktu kita kira. Kira, itulah sih. Subuh loro, saya masih tunggu, itu naik itu ada. Nah masih tunggu. Subuh loro, zuhur. Berarti kira. 6 terus asar papat berarti berapa? Umar 6 tak bapak potong berdosa terus maghrib telu 13 kita papat masa? Iya bener itulah yakin? Nah matematika rekso, nang ciri utama ahli swarga itu goblok. Jadi ibu mau goblok model. Kan nonton hadis aksaru ahli jannah al-burwa, kayak berdiri swarga itu
goblok. Akhirnya wong bego nopo. Itu ora goblok ngene iku, penemenan ya. Oh, 6 tak apa-apa deh. Tapi wong goblok itu wong ra iso matematika jane pinter. Kok ngerti nak angel terus belajar itu. Lah aku agar ono belajar sama matematika terus malas belajar itu dikapi terus ngerti angel dilakoni. Itu jenenge apa? Jadi Mustafa ya napa? Pinter. Wis mojo. Jadi jare Nabi Musa gak terima. Summa habatu bi hatta balahu Musa. Fastabaka Musa. Faqala ya Muhammad mada aida ilaika rabbuk. Fastabaka tadi Nabi barang medun Nabi Musa disita. Lah sih tak takok tekan apa kowe. Mergo Nabi ne bali napa? Wis gaya. Jare qala ya aida ilayya khamsina sholatan. Aku kulayomin walilat. Aku dikongkon salat umatku kon salat ping 50. 50 salat yang ojo enteng ya. Qala Nabi Musa inna ummataka la tastati'u dzalik. Farji falyuqif angka rabbuka wa anhu. Ya Nabi Musa juga ya. Umatku ora kuat merumat temen balik. Jadi wong iku nak nabi mlete lagi cek bener. Umpama Nabi Musa gak mlete salat iso. Mletene wong umatku ora kuat apa meneh. Umat jadi ukur umat. Nabi ora bantah, umatku beda ora ono. Jadi Nabi ku ya ora terus mlete. Oh, umat saya beda ya ora. Piye Nabi Musa senior ya. Nurut ben apa? Nurut. Mulane iki akhlak Nabi ku bantah Nabi Musa ya mentel ora bantah-bantah. Kita beda ya ora. Akhirnya balik. Faltafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril karena yastasiru bidzalika. Fa asyara Jibril an'am in syi'ta. Jadi Nabi akhirnya melengak dan Jibril, beliau minta petunjuk Jibril. Terus Jibril gawe isyarat, wis tak karepmu. An'am in syi'ta. Ya enggak masalah, Nabi yo peringanan pangeran enggak masalah. Fa'alabi lal jabr. Ini nunjukno nak manja be pangeran penting, meskipun Tuhan itu sangat-sangat wibawa. Ketika kita manja mesti kongkon bantah takok. Gusti kok seket. Kita umat kula boten kuat. Ternyata pangeran itu seneng. Mare ke manjane pangeran yo oleh. Gusti masalah kula pun di swarga ampun kena amal sing berat-berat. Sing poco rejep tok tak ulang ampun. Bukti ngono niku wis dina mawon kadang-kadang ngono. Yes, ngono ae sing penting sing gampang. Akhire balik awak sinten. Kanjeng Nabi terbang malih teng pangeran. Ya, lewat isyarat sinten Jibril pertama Nabi Musa terus Jibril. Faqala wa fi makani ya rabbi khaffif anna fa inna ummati la tastati'u dzalik. Fa doa asra sholawatin sumaro ila Musa fahtabasan salam yazal tak terusé Nabi Musa terus sampai ya Muhammad tak terusé bahwa wal hasil akhirnya nganti 5 terus ora iso ditawar terus kulo dalika yaltafitu Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril liyastashira alaihi wala yakrahu dzalika Jibril. Ini penting ya. Ini mungkin yang sama tidak pernah dengar ya, dari orang-orang. Jadi Nabi setiap kali diusuli Nabi Musa niku minta konfirmasi sama Nabi Jibril. Dan setiap itu juga Jibril tidak menolak atau mendukung kalau Nabi minta keringanan sama Allah Subhanahu wa taala. Itu ngendikan ulama, artinya Jibril yang sangat dekat dengan Allah itu tahu betul bahwa minta keringanan itu Allah enggak masalah. Orang jaga ngelama, orang jaga balik itu. Paham gitu. Terus Allah, Jibril kan sangat dekat dengan Allah. Itu ketika dimintai pendapat apakah saya perlu minta keringanan, itu Jibril selalu mendukung wala yakrahu dzalika Jibril. Hanya itu enggak masalah. Itu nunjukno saking rahmane Allah. Dia nunjukno saking Allah. Rahman Allah. Itu Allah yang dikenal Jibril sangat-sangat rahman sehingga perintahnya pun minta diskon gak masalah. Orang kok itu cukup aja diskon pengiran aku bolak-balik dia diskon ditendang gak ada seperti itu. Ngono masih paham ya? Paham terang mesti. Ya gue itu paham repot. Akhirnya bareng jaluk keterusan keseringan terus. Ya Muhammad qala labbaika rabbi wa sa'dak qul innahu la yuqaddarul qawlu ladayya. Sudah ini terakhir
kama faratu alika fi ummil kitab faqulu hasanatin bi asyri amsaliyah tetap bayya khamsuna fi ummil kitab wa ya khamsun alika iki eling-eling ngendikane Allah iku unik ngene Mas Muhammad ya kowe saiki salat iku mau 5 wae 5 waktu tapi tulisanku nek lo mahfud tetep 50 tapi kowe tetep nglakoni mau 5 iku padha wae mergo al hasanah bi asyri amsaliyah ternyata pangeran mulai awal muni 50 itu mau godho to kualitasnya 50 tapi kok kena 5 pikiran yo beda barang. Jadi iki lho kula waca takdire. Kama faratu alika fi umil kitab faqulu hasanatin bi asri amsaliyah. Berarti bayya khamsun. Ya kan kalau satu sholat sama dengan 10 kan bayya khamsun. 5 kali berapa 10 berapa? Cekat ya. Ya cekat. Jadi pinter tadi. Ora pinter ya film coba salah dinyek pas pinter lagi. Bayya khamsuna bi umil kitab wa ya khamsun alika. Faroja ila Musa wis karek 5 iku faroja ila Musa faqala kaifa ya faqala khaffafa anni kada faqulu hataratin fi ajam qala Musa qawwa ya laqad niki ikhtabatu bani Israil satu usen niku aku wis nguji bani Israil akhire ra kuat farji ila rabbika faliqaf anka aidan terus faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Musa Fatwawahi istahyaitu min rabbi aku kon mudun munggah jaluk ruksa yo izin jadi mergo saya 5 padahal tadi pangeran itu 5 nah karek 5 yo nyuto ra terus radito napa radito ini terus komentar Ibnu Katsir ngeten kol wastai kodo wa huwa fil masjidil haram hakada faqul Bukhari fi kitab tauhid warwahu fi sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus ini begini menurut saya sangat prinsip ya. Jadi saya mengertikan dengan karena selama ini orang-orang Wahabi itu sidik-sidik berdalil hadis sahih. Kita yang aswaja ala Indonesia biasanya pakai kitab-kitab kayak macam-macam lah kitab macam-macam. Terus kita ini sering kalah karena yang di hadis sahih misalnya seperti tadi lebih mendekati itu fil manam. Kalau yang di kitab-kitab kita yakin itu ya kodotan, melek dan biruhihi wajah. Nah saya pastikan itu gak masalah bagi kita. Makanya kalau suwun jenengan mulane kudu hafal Quran, nah ora ya anut sing hafal Quran, anut sing paham. Kalaupun itu fil manam itu tidak masalah. Karena ketika Nabi Ibrahim diminta menyembelih putranya, atau jelas ayatnya ya bunayya ini aro fil manami anni attahuka. Saya mimpi dalam tidur. Itu sudah cukup untuk menjadi wahyu. Asal Nabi loh. Asal apa? Itu adalah ini aro. Artinya kalau ada hadis sahih yang kesannya atau menurut dohir teksnya itu kok fil manam itu tidak masalah bagi kita karena ru'yal anbiya wahyu karena mimpinya Nabi adalah wahyu. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu banyak orang-orang yang enggak menguasai ilmu hadis gampang. Itu kalau iya begitu. Apalagi teks-teks hadis itu ditulis itu berdasar bahasa zaman itu. Mungkin kita sudah tidak mengenali bahasa itu lagi. Dan ini masalah bagi ilmu, bagi kita. Misalnya begini, makruh itu haram apa halal? Tidak makruh. Misalnya rokok makruh itu haram apa halal? No? Halal kan? Karena makruh itu kalau dalam istilah fikih itu di bawah apa? Haram. Jadi sesuatu yang pelarangannya enggak jelas itu disebut apa? Makruh. Kalau pelarangannya jelas haram. Tapi itu bahasa setelah 300 tahun Hijriah. Dulu makruh itu ya seru. Jika kalau ada bahasa hadis karya Rasulullah kaza itu ya lebih dari haram. Karena misalnya kita ngaji wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Itu coba kamu terjemah. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Berarti kafir hukumnya makruh ta haram. Makruh ning ayat iku kafir hukumnya
Makro. Berarti makro itu orang haram. Mengkafir orang haram buyute. Jadi ada bahasa di mana makro itu malah di atas. Ada periode makro itu di atas apa? Haram. Paham ya? Sampai. Bonus pokoknya ngoten niku. Jadi pokoknya kalau luruskan kita sebagai ahli sunnah wal jamaah kudu yakin nak nabi niku mi'raj biruhihi wa jasadi dan ya bodosan lama-lama ya bodosan lama-lama. Mau yakin ya. Kalau ada teks yang seperti itu, wow, anggap mawon, wow, itu nggak masalah. Kalaupun iya nggak masalah karena ru'yal anbiya, nopo, ru'yal anbiya, wahyu. Nah ini kalau waca, mungkin ini spesial karena malam, nopo, malam 27 Rejab. Ini kalau waca pesan-pesan Nabi yang tak nopo, ini tak nopo itu sifatin Nabi. Terus Imam Bukhari menulis Isra Mi'raj dibarengkan bab sifatin Nabi, termasuk dala ilmu nubuwah. Ya napa? Dala ilmu nubuwah. Tenggene masjid putih ini, masjid biru ini, tenggene Turki, Konstantinopel. Niku menulis teks di kitab Bukhari. Imam Bukhari itu sekitar tahun 200 Hijriah. Niku menulis dengan PD-nya bahwa Konstantinopel latas takunal Konstantiniyah. Saat itu ya hanya diriwayatkan hadis sahih dengan akurasi riwayat yang baik. Tapi zaman itu Turki, Konstantinopel belum dikuasai Islam. Setelah 600 tahun ternyata benar-benar dikuasai Islam dengan pangeran Sinten Fatih. Makanya di sana itu disebut masjid Nabawi Al-Fatih, tapi terkenal masjid Nabawi. Itu ya tenang mau Imam Bukhari macam kurang nyata. Itu agar riwayatnya sahih, akurasinya bagus ya diriwayatkan meskipun zaman itu belum nopo terjadi. Nah sekarang zaman akhir fitnah kata macam-macam nih RCP zaman akhir itu loh Sarawi ini. Imam Bukhari itu periode sekitar tahun 200 Hijriah. Pokoknya angkatannya murid Imam Syafi'i, tapi beliau menang Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i senior, Imam Bukhari nopo junior. Sama-sama pernah ngaji Imam Waqi bin Jarrah. Haddatsana Abdul Aziz. Haddatsana Ibrahim an Shalih bin Hisan Ali bin Syihab. Ibnu Syihab gurune Imam Malik. Terus Imam Malik nanti alime ngoten ngaji lagi itu. Ibnu Syihab ngaji saking Sa'id bin Musayyab. Wa fi Salamah bin Abdurrahman. An-Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaten ya. Satakunu fitanun. Al-qa'idu fiha khairun minal maqa'id. Wal qa'im fiya khairum minal masi wal masi fiya khairum minal sa'i. Bisa takun bakal ana pokitanan pira-pira fitnah. Sing alqa itu te wong sing mungguh, sing pasik, manane dudu sing pasik gak ngambil sikap. Dia ing dalam fitnah iku khairun luwe apik minal qa'imi timbang sing melok-melok. Melok-melok sing ngurmati tenanan to. Wal qa'imu te sing melok-melok dia ing dalam fitnah iku khairun luwe apik minal masi timbang sing mlaku, maksudnya ngadeg tok itu luwih apik dibanding sing mlaku menuju fitnah. Mlaku berarti lon-lon. Lawal mati sing mlaku via dalam fitnah kok luwih apik minasai dibanding sing mlaku. Sing mlaku tok lon-lon luwih apik dibanding sing semangat. Wa man yusrif laha tasrifu. Wa man disapane wong yusrif iku marti sapa man laha maring fitnah. Tasrifu mongko mendekat apa fitnah ku ing iki teng riwayat teng kitab sifat nubuwah. Waman desapane wong wajah iku metuki sapa man maljaan ing nggon mire. Utawa nggon delik jare iku makane nggon delik au ma'adzan utawa nggon. Apa mus? Ma'adzan iku nggon banter iku nggon apa? Berlindung.
fal yakut mongko gede berlindung sapa wong di lawan al-mahad. Terus wa ali bisya bil hadatsani Abu Bakar bin Haris an Abdurrahman bin Muti bin Aswad an Nufal bin Muawiyah bi hadis ya Hurairah illa an Abu Bakar yazid illa an Abu Bakar yazid min salat umat pada nama wataro ahlal wa ma. Mun iki kula terangkan ya masalah zaman akhir ya. Fitnah itu kan macam-macam. Setiap tidak melakukan perintah Allah disebut nama fitnah. Ya disebut nama. Nah itu dawuh Nabi. Kowe nak melo-melo. Nak ana fitnah iku wong sing lungguh luwih apik tinimbang sing ngadeg. Manane sing ora melo-melo. Misale ngaten ya, ana isu. Gus, kula ge bolak-balik bro. Kabare Zaid iku demen iki. Mosok tenan, ki muni mosok tenan berarti kowe melo-melo fitnah. Sing bener ya ora. Gus kabare Zaid iki demen iki. Ya sing kudu jawab alhamdulillah cek kabar. Kira dhewe ora ya berarti kabar. Aku ora wajib yo ora wajib. Ora kusuk sinate. Ya sapa wae berarti kemarin. Karena tadi kalau betul Zaid itu zina, kowe ora wong sing dipasrai ngurusi napa. Nah ora kowe nah umpama iya kowe ora wajib wong sing ngurusi pinten. Ya. Makanya ketika Mahid ngaku zina ke Kanjeng Nabi, ya Rasulullah tohirni, saya ini sucikan. Kenapa ya Mahid? Karena tak pernah zina. Jawab Nabi malah lucu. Api akli kasih on ya Mahid. Akalam dia waras, terus dia waras. Jadi Nabi takut pertama itu akalam dia waras. Arodoan. Akhirnya Mahid mulai. Baru mulai kita pernah tanda-tanda di Nabi. Mahid rontok. Bahwa Nabi dia waras. Kalau Nabi itu cek kepengen nak Mahid itu gak ngaku. Karena Nabi tidak ingin masuk dalam nopo. Kalau nunggu saya tenang, dia lagi bangun sama bapak. Ada ya biasa lah dia gede karena gosip-gosip. Misalnya diceritani tiang, secara gosip diceritani tiang. Dia cerita tiang mesti digeguyur. Misalnya diberi gosip, bang tiang itu ngeten-ngeten. Sopo? Tiang itu ngeten-ngeten. Mesti digeguyur. Tenang nih. Mesti digeguyur. Kalau dulu tuh gak paham. Kenapa ada gosip? Kiai-kiai besar itu kan mesti sering mendengar, maksudnya sering mendengar gosip. Kenapa kok mesti digeguyur? Dulu saya juga paham kok seserius itu kok digawe. Ternyata hikmahnya adalah dengan digeguyur, jadi sesuatu yang serius, yang potensi jadi fitnah tafriqah binal muslimin yang memecah belah orang nopo Islam menjadi tidak terjadi karena semuanya ditanggapi dengan nopo. Makanya tadi lagi-lagi orang pilihan itu minisiari umat termasuk kaum pilihan. Lalu dia misalnya, wah Jakarta pimpin wong kafir, repot, wah barang dia, pimpin wong wahabi repot, pimpin kue iso ya tambah repot, pimpin wong kafir gak gelem, wahabi gak gelem, pimpin kue, aku ya orang wahabi, orang kafir sopo sini, ya orang mau ngagep kue. Yang benar ya terang Jakarta dia gila, Indonesia ya cuma yang haram itu haram. Mungkin orang kafir hukumnya dia, orang Islam mayoritas itu haram. Rokok jauh, kok dunia rusak. Bisa orang kafir dunia rusak. Indonesia tahun nolak PKI rusak. Sejak Belanda Portugal karena Allah juga ya tetap kecangkok. Kok apa? Dia sama. Ini kenangan pulau tanggal 7 likur. Pulau ini banyak panik tenang karena saya ngalami sesuatu lah mungkin tidak perlu saya ceritakan. Yang jelas pulau suwun sangat teks yang tenggene hadis sahih. Itu kamu harus mengikuti ahwal ulama. Ini tadi malam kalau tidak terlalu ngisi ngaji dan kajian gitu. Teks yang ada di hadis sahih. Kamu harus mengikuti ahwal ulama. Ahwal ulama itu perilaku guru-guru kita yang alim meskipun itu beda dengan teks. Bukan karena kita menentang teks, tapi mulai dulu teks itu sesuatu yang harus diperlakukan dengan ahwal. Ahwal itu perilaku atau mindset atau ya apa saja. Saya contohkan itu teks di Bajuri. Sama melihat semua yang bisa baca kitab lihat nanti. Di Bajuri ada keterangan mendatangi walimatul urus itu wajib bapak sunnah. Tidak sama jawab saja. Wajibnya.
Itu pasti di sana dijelaskan jika di walimah tidak terjadi keharaman. Dan di situ dicontohkan tahsilatir rijal wanita. Nah sekarang resepsi sekarang itu lanang wedok kumpul. Dan jika terjadi ikhtilatur rijal wanita maka haram mendatangi resepsi. Itu semua guru kita baca teks itu, semua keluarga kita yang alim baca itu. Tapi setahu saya Mbah Mun ya datang ke resepsi, padahal orang-orang udah kumpul. Baca hal ya datang. Orang-orang alim setahu kita ya datang. Padahal mereka baca teks itu. Berarti ada teks, ada aqwalul ulama. Berarti ada teks, ada aqwalul ulama. Dan setiap kita tanya, kenapa kok tetap datang? Alasannya gampang. Sing haram ora kok lanang wedok kumpul tok, medhot silaturahim iku yo. Mergo kena ora teko dadi uring-uringan dianggap anti keluarga, anti silaturahim. Artinya teks yang di kita itu tidak mewakili semua kebutuhan kita terhadap agama ini, karena yang dilihatkan adalah sisi ikhtilatur rijal wanita itu haram. Tapi sebetulnya kita punya khazanah ilmu yang banyak. Di antara keharaman adalah penyebab qat'ur rahim, yaitu kalau kita ada datang malah terjadi qat'ur rahim. Paham belum maksud? Makanya ada aqwalul ulama, ya ada aqwali ulama. Paham ya? Jadi ada akwal, ada nomor akwal. Ini penting ulah-ulakan bagi saat ini tiang itu gara-gara kembali ke pemurnian Quran, gak hadis terus mau ngocok pesok, gak nganggu guru, gak nganggu master, yo kacau. Dan kalau kita nak kaji nabi ngedikan, uang kok gak bilang ngusap sirai cahayatin ini, terus kita ngusap tok atau sudah ngomong. Aku gak ulama itu penting anu sapi sangu nih ada wae. Sono prosesi mengusap anak nopo. Lah anak turun kita yo pangeran modal pala takul rumah ufet. Kenapa wong kamu aja muni kok aku muni jancuk Gus. Wah. Gua nak ora waras tuh aja nemen-nemen. Ya kok anak mau ngelarang muni ufet. Lah kula kok tenan ufet kok tenan ati kula muni kula kakekane jancuk. Itu bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan aqwalin ulama. Karena kalau menurut teks itu kan hanya bilang fala taqullah rumah. Jadi ini penting saya peringatkan, ya saya ini ngaji lama sekali. Ini tahadus bin nikmat, saya ini sangat kiai, baik pulau kiai. Ini kemauan sering dipesani bapak. Karena tadi kalau kita pakai teks terus, itu ya seperti itu. Dulu tuh biasa sahabat nggak seperti teks Nabi, karena ya Nabi itu teks itu kan terbatas. Tapi bukan berarti kita ada percaya teks, kita tentu percaya teks. Tapi memperlakukannya itu dengan aqwalul ulama, memperlakukan teks itu dengan aqwalul ulama. Contoh yang gampang itu juga oke. Sekarang sama tak berdiri. Sama kalau zakat itu pakai beras apa pakai kurma? Tidak sama zakat. Pakai beras. Padahal semua teks tasok dakor Rasulullah so'an min tamrin atau so'an min akitin. Nabi itu kalau malam lebaran sodako satu sok kurma atau satu sok susu kering. Kok gue nak zakat fitrah beras gak sah pakai kurma. Ada ulama semua kata tamron diganti kut. Niku makanan apa? Terus Nabi ngendikan misalnya ini tasok daku walau firsana saten itu sodako senajan itu tampile wedhus. Coba wong sing di sebelah titik Nabi kan dicancur itu sedekah senajan to sikil wedhus. Lah itu sebelah titik kok sebut sedekah sikil wedhus beda. Karena orang Arab adatnya Kemayoran pakai kambing, jika sikile sikil kambing. Nanti kan Nabi di Indonesia yang mending ngedong sedekah senajan sikil titik di sebelah titik mesti sikile yo. Jadi ini bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Seorang lagi teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Sehingga misalnya ada teks Nabi itu mi'raj fil manam, ya tidak masalah karena hakikatnya Nabi tidak pernah tidur. Sehingga yang dalam hadis disebut manam fa'innal anbiya tanamu ahyunuhum wala tanamu qulubuhum. Karena Nabi kalaupun matanya kelihatan tidur, hakikatnya hatinya tidak pernah. Jadi ini yang perlu saya peringatkan. Jadi jangan memperlakukan teks kemudian Anda tercerabut dari akwal ulama. Nak nurut teks wow. Dia nak nurut teks wow.
rusak sirai yatim. Terus kowe dewe nabi ora ngkon sedekah kok rusak sampai bu sapi. Dari yatim Pak Yai ini kelainan ketemu aku. Menusak dan atau ngekek duit apa? Itu bukti bahwa betapa pentingnya ngaji sama ulama. Karena kalau nggak ngaji sama entek, mau mereka terjemah malah kasus menaik. Mau terjemah Quran itu terjadi mufti. Aku yang mau tafsir nanti lali jumlah kitab PWRP jadi mufti. Kalau mau terjemah jadi nanti bingung belum orang fatwa. Itu tambah doa, tambah goblok, tambah doa, tambah goblok. Berapa tambah apa? Tambah doa, tambah apa? Goblok, tambah doa, tambah goblok. Karena kalau ulama itu tahu logika agama itu tahu sekali kalau ulama. Bukan karena apa-apa ya, karena mereka pengalaman sekali. Pengalaman sekali. Pengalaman memperlakukan apa? Pengalaman memperlakukan apa? Misalnya begini, zaman saya tanya, ini yang perdebatannya Imam Syafi'i. Kalau Nabi memerintahkan sesuatu itu harus dituruti apa enggak? Rata-rata orang awam bilang iya, karena itu perintah Nabi, oke. Tapi kata Imam Syafi'i ada juga begitu. Loh, nak perintah badal haram, maka perintah itu hanya keibahah, hanya boleh, bukan harus dilakukan. Misalnya begini, zaman saya tanya, kalau orang sedang ihram, itu boleh nggak berburu hewan? Nggak boleh kan? Setelah halal, boleh. Dan itu redaksinya di Quran, wa idza halaltum fastodu. Kalau sudah halal maka berburulah. Terus gue nak berikram terus pelayan boleh hitam. Ya seperti itu. Maknanya setelah kamu ikram selesai maka menjadi halal berburu. Gak usah kamu terjemah maka berburulah. Maka kamu kalau tidak berburu maka haji Anda tidak mabrur. Yuramoneku. Sehingga perintah itu dilihat ada amar ijab, perintah yang mewajibkan, ada amar ibahah. Justru perintah membolehkan. Dari awalnya hanya berstatus boleh. Misalnya gini, makanya jadi wajib teman-teman. Faidah kudiati sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadillah. Jika kamu setelah selesai sholat, maka fantasiru fil ardi kudulah melayu. Orang yang bersolat bermelayu gak? Mereka pas sholat, kurang oleh melayu. Mulai nabar sholat, irah mirip, apa-apa terus. Faidah kudiati sholat, fantasiru berbar salam langsung melayu. Ini kan bubaran, berpengiran rumah tengok-tengok, dosa itu. Qurannya fantasiru kok malah silzatok empat. Ya ngomong iku, paham ya? Tuh, tangno tenan, aku medene, aku gak meyakinkan, mulane kok bolan-balik ini. Ya perintah iku nak badal napa? Badal haram, napa? Badal manhi, perintah badal apa? Manhi. Jadi misalnya pas sholat iki kon tengok-tengok apa mang ora. Pas sholat kan kok oleh pelayan, iki sholat oleh pelayan ora. Nah, berhubung bareng oleh pelayan suwi terus pengiran ngekek diskon. Coba tidak aku biasa sholat. Cuma nak sholat istighfar ya fantasiru fil ardi. Gue ya nak melaju ning bumi. Waktu min fatilah kono nak boleh duit. Terus gue nak bersalam terus melaju terus waktu terus boleh duit. Ya aku tuh ngono. Mana nih kita pas sholat? Gue boleh duit. Lah nak bersolat nang boleh. Mana nih nak orang simbol boleh. Nak orang tengok-tengok wae. Paham? Paham? Karena paham kan aku lagi pernah salah sama. Wes wae muni Pak, ora paham lah muni Pak. Maksudnya beki mergo, lho paham ya. Orang kok sama aliran berbasalam cuma ayu mergo nuruti perintah. Fantasiru fil ardi. Wiridan ora ono dalil Quran jelas berbasalat kok. Ayu untuk dalil fantasiru fil ardi waqtahum. Berarti aku ngalim maca kitab, ora tahu dipahami kok. Iki kiai debutan kok. Ilmu kondisi. Enggak sih ngalim rawani, wong ngono rawani. Roh hawane tok semeriang. Mau kula bolak-balik bocah-bocah generasi Sunni dibantah wonten niku bolak-balik. Bareng mosok, mungkin kula dibantah bolak-balik. Kon bantah, boten langsung tak rawani mikir. Jadi ngoten nggih, perintah Allah niku ana perintah ijab kaya waqimus sholat wa zakat. Sekarang sholat itu kan enggak pernah haram, zakat juga enggak pernah haram. Maka kalau perintah berarti menjadi wajib. Tapi kalau sesuatu itu pernah haram, maka perintah itu sekedar mencabut keharaman. Ya mencabut
Tahu saja, orang kalau ikhram nggak boleh pakai minyak, orang kalau ikhram nggak boleh berburu. Setelah ikhram maka boleh berburu. Itu tidak waidah halal tuh pas kodo. Kalau tak ikhram maka berburu lawan apa terus barang ikhram butuh pelayan boleh ikan. Paham maksud? Sholat itu rawleh boleh duit. Sholat kok boleh duit. Sholat kok jogo toko kan rawleh. Terus pengeran tapi tak bersolat. Oleh regasi deh Pak Jabu di hati sholat tuh fantasi. Tapi orang kok berarti terus wajib bubar terus boleh duit. Alhamdulillah ini perintah Allah harus jelas. Jadi aku belum berbeda. Setelahnya dibutuhkan perangkat di sini usul sebagai analisis hukum nopo. Begini juga macam Bismillah misalnya. Bismillah gawe Nabi kan kulo amrin di balin la yustada'ufi di Bismillah bahwa ajizam sebagai bahwa aftar barang apik ora diwacana Bismillah iku protol sikile kok protol tangane pokoke maksudul barokah gak barokah iku maknane barang apik tapi dawuh Fathul Mu'in dawuh Fathul Wahab maknane barang apik sing apike iku butuh Bismillah kaya kemangan iku apike butuh Bismillah. Tapi nak wis apik zati, nak ora ono sanate ora usah maca bismillah. Engko nak kowe ada bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar, Allahu akbar ya kacau. Azan wis apik dhewe, monggo ora usah maca apa. Mergo nak azan maca bismillah suwe kowe mikir ngene. Bismillah barang apik. Mulane bismillah itu. Jadi berbismillah, bismillah. Jadi misalnya ngene Mustafa, Mus. Ayo azan, bismillahirrahmanirrahim. Terus maca nek Bismillah. Kenapa Bismillah itu? Bismillah barang apa? Untuk di Bismillah mengenai. Mereka agar barang apa itu? Bismillah. Yo kacau. Sesuai orang masuk Islam Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Gerakan Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa baca selawat Bismillahirrahmanirrahim. Kabeh itu lah ulama. Meskipun orang hadis barang apa kudu dikawiti Bismillah, yo apik sing di lakoni ulama, sampai mangan ya maca bismillah, bagi korban maca bismillah. Tapi sak roh ora ana ulama maca bismillah tapi nopo. Kasih bismillah terus, tapi rukuk bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah ala bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim liwat hamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yo ora ana niku. Senajan to yo barang tapi ora ana tradisine ulama bismillah tapiyah. Bismillah maca napa? Makanya saya peringatkan, wong ojo maca TikTok tapi melihat ahwal ulama, perilaku ulama. Nah, sampai orang pepatah mantal lama bila sekin fasehu setan. Wong belajar apa guru nih. Mana kita tak selamat nongko guru setan. Akhirnya aku kepaksa jadi guru. Mata aku gak kepaksa tapi gue dari bergurumu gak nopo setan. Mereka tadi pasti kalau orang hanya baca teks tanpa guru akan mengeneralisir semua yang kebaikan pasti dibacakan apa? Lalu dari Fathul Mu'in, walau kana kullu khairin tusanu fi basmalah ada dari kailah tasalsul itu mau. Mesti kowe maca bismillah amrun khairun. Berhubung amrun khairun di bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Lah kok ucap bismillah semua kebaikan harus dimulai bismillah. Berhubung baca bismillah baik ya harus dimulai dengan bismillah. Ya bodoh. Agar apa tahiyat bismillahirrahmanirrahim tahiyat mubarakah. Bapak apa tidak bismillahirrahmanirrahim rabbana lakal hamdu fis samawati. Bismillahirrahmanirrahim. Iku malaikat iki ya barang apik disalahno iku apik dibener goblok abar-abar. Isanat kok dikono model baru. Dileng-eleng makanya umpama sampe ra kadung tuwa tak ulangi tak usul oke tapi kadung tuwa ora mungkin iki sebenarnya swarga tak ulang swarga kan wis cerdas jadi tulang sedina atau khatam wis tapi kalau cek kepengin ulang ngomong di swarga lagi cek kepengin ngaji ulang bayangno niku karo kowe tolong mesti cita-citane ulang niku saya itu tidak pernah bayangkan kenikmatan di atas mula. Bagi saya mulang itu nikmat karena menerangkan kebesaran Allah SWT. Jadi kalau bayangin ini suatu gak ngaji bingung. Nah, aku kan gak keluar bingung. Hitung pula dari ini. Makanya ada wali, dia itu sempurna sekali sama sholat. Ketika dia muka syafa ditanya sama Allah, dia gelem di suatu. Jawabnya mesti
Auna ka sholatul ya Rabbi. Apa di surga itu ada sholat? Jika iya, oke, kita mau masuk surga. Iya, ke sholat apa-apa. Kodenya ra iso bayangno kenikmatan di atas. Di atas. Nah, terus aku yo empat. Wah, suatu sholat banget. Nek dunya wis kudu leret malah. Ning dunya wis kudu leret ono. Tapi mungkin sekali orang-orang kelas tertentu itu memang bedanya coba yang nolak makome awakmu wis mau kacau iku. Tapi kalau balik ini malah jadi kadang-kadang orang setelah sholat salam pelencing itu oke lah nak salam pelencing mergo maknani rukshoya Allah. Kalau dia berkali-kali ada sholat gak wiridan, tapi mergo menikmati rukshoya Allah sing gak wajib nopo wiridan. Ojo ora wiridan dalil fantasiru bilang. Lai orang keliru kalau dari gile itu, ya bukan keliru kalau apa. Jadi kalau balik ini malah perintah di Quran itu ada amrul ijab. Amrul ijab itu ditandai awalnya sesuatu itu tidak larangan. Tapi kalau dari sesuatu itu larangan itu amrul ibahah, mengurai hukum haram sekarang diboleh. Jadi kalau ibaratnya gini loh, kalau gue juga anak mau terus mau konsinau, gue nak sinau tergep. Kok batinau kono nang jajan. Bar batinau kok bocah tengok-tengok ning omah, kowe nganyo sak apa? Kok jajan kok tengok-tengok. Kan ya tidak seperti itu. Kalau balen malah musuh kan gak contohno ora apa-apa. Ya mau coba itu anak, kowe kan biasa ekstremis wamuk, termasuk butuh ngaji. Nak bar ngaji dong nang jajan kan biasanya wong tua memberi bonus nak bar ngaji nang jajan. Kan perintah apa ndak? Atau nak bareng ngaji dan jajan kan perintah. Bareng-bareng ngaji anak tengok-tengok ning omah. Mbok amuk tak? Enggak kan? Karena itu hanya mengurai dari keharusan belajar. Tapi setelah belajar selesai maka jajan sudah menjadi tapi bukan berarti perintah harus ya. Ya sama kayak ayat wa idza halaltum fasqatu. Jika ritual haji selesai maka kamu boleh berburu. Tapi redaksinya fasqatu maka berburu lah. Itu sama dengan faida qudiyati sholatu fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Jika sholat selesai maka bubarlah dan carilah uang. Tapi nak yang Arab tuh menang. Sholat salam itu buka turun. Kamu jadi itu sebagai dalil, sebagai goblok. Pokok sebagai kesel sholat terang. Tapi jelas maknanya tidak seperti itu. Kan kalau bola balik tak kau santri-santri pulau yang Mekah, meneng Arab pun jadi wangannya. Wadang juga orang goblok, hubung juga serbanan soalnya itu madhab, padahal goblok kira kaya. Lorok bolak balik, sholat itu ditelepon, soli diangkat. Padahal keyakinan kita melapatkan kalimat yang mubimah itu terhadap tak buruk membatalkan. Jahat loh, beda kok. Solid, tak gimana? Ini kadang-kadang satu kota. Kus itu masa goblok. Bapak jubahnya terus kita hapus muncul seakan-akan punya nopo. Itu goblok. Orang oleh, yang sholat tetap orang oleh ada kalimat yang mufimah. Karena itu soli kan berarti memahamkan. Jadi nggak boleh ada kalimat yang memahamkan. Itu memahamkan. Kecuali kalimat itu tidak memahamkan. Misalnya gue mengadu terus. Maksudnya orang kok, tapi ada kalimat misalnya sambat yang spontan dan kue raro maknanya kan gak jelas maknanya apa. Pengeran maklumnya saya itu bingung menurut kan gak jelas. Jadi kalau balik ini malah jadi memaknai Quran itu dibutuhkan ilmu jadinya usul apa. Nah itu ilmu usul fikih itu gak apa-apa kita pinter. Ini sekaligus sabar ke Imam Bukhari. Kamu pinter alim alama ada apa-apa. Misalnya begini. Imam Bukhari itu masyhur ya, beliau masyhur keramat sekali, saking keramat beliau itu ada orang belajar fikih Syafi'i sangat-sangat sentris Syafi'i sentris. Itu mimpi ketemu Rasulullah itu dibeginikan sama Nabi. Ilama tata terusu kita ke Syafi'i wala terusu kita. Sampai kapan kamu hanya mengkaji fikih Syafi'i tapi tidak pernah belajar kitab saya. Nabi menyebut wala terusu kita, kamu tidak mempelajari kitab saya. Wama kita buka ya Rasulullah. Lalu kitab Anda itu apa? Kitab Jami'i Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Kitab Buyo, kitab Nabi Bukhari. Imam Bukhari nanti kan Nabi ngantanya wong kon belajar nopo.
Saking kira krungu wae mane ra sinau Bukhari mergo ora cabale lo dikongkon nabine wis ora nurut. Nah itu Imam Bukhari saking alimnya begini. Sama kalau nggak percaya lihat di kitab Tolak. Wong kene nak darani bisu kok. Oh, akhrof itu. Bisu, waduh, suara bahasa Jawa deh. Bisu, rai ngomong ya. Bisu. Itu Imam Bukhari mengatakan bab sihhati tolakil akhrof. Bab saya tolaknya wong bisu. Kalau Anda mentalak istri Anda itu harus pakai lafaz apa enggak? Jawab. Misalnya bilang apa? Tolak suci. Orang-orang ujung ketalak itu contoh. Itu begini. Aku kan tahu makan. Ya makan bujur, kalimatnya apa? Tolak suci. Tolak suci. Pakai kalimat apa enggak? Pakai. Lalu kalau orang akro, orang bisu pakai apa? Bisu. Pakai apa? Catatan, dan awalnya saya nyatet. Itu Imam Bukhari saking pinternya begini. Sampai suratul hadis, pensara-pensaranya, banyak pensara. Itu yuk bingung tenan. Bagus sihhati tolakil akbar. Bab sahnya tolaknya wong bisu. Imam Bukhari ini hadasana terus. Bariku qala Rasulullah, ana wa kafirul yatim ka'ataihi fil jannah. Ana wa kafirul yatim ka'ataihi fil jannah. Saya dan yang merawat anak yatim seperti ini nanti masuk surga. Yaitu antara penunjuk dan apa ini al-wustosid ya. Ya sudah terus hadasana. Suatu saat Sayyidah Aisyah sholat, wajar sekali sholatnya. Terus ada orang tanya, ya Aisyah kenapa kamu sholat panjang? Terus Pak Asar tidak sama di tinggi langit. Terus yang penanya tadi, oh berada toh Aisyah mantu, mau di tinggi langit. Terus cerita terus hadasana. Maknanya apa? Kata, ya hanya gitu saja terus kecibak. Jadi dia cerita saya tolake wong bisu, tapi cerita Nabi muni anak kawa kafirul yatim gak ada ini. Sampai cara-cara Mas Imam Bukhari piye gloyor orang berber. Tapi ternyata yang dimaksud Imam Bukhari adalah gini. Ketika Rasulullah menjelaskan saya dan penanggung anak yatim adalah seperti ini, artinya sangat dekat dan bareng-bareng di surga. Artinya bahasa isyarat yang memahamkan ala biman jilatil kalam. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Saya ulang lagi. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Ternyata Nabi menggambarkan kedekatan cukup dengan isyarat. Hakada seperti ini. Paham ya? Terus Nabi pernah ngendikan lagi. Sebulan adalah hakada wa hakada wa hakada. Berarti satu bulan adalah 29 hari. Kadang sebulan adalah hakada wa hakada wa hakada. Artinya berapa? 30. Akhirnya surah Al-Hadid tahu maknanya Bukhari. Jika di akrot, jika orang bisu saat itu mengisyaratkan sesuatu yang mufhimah, yang memahamkan bahwa dia maksudnya adalah talak, maka tolaknya sah. Fa innal isyarah al-mufhimah bimanzilatil kalam. Jajal kuwi nek alim nanti ngono ya lagi di mufti, mau terjemah. Paham semua, itu bulat toh. Jurah bulat, orang ulama ya biasa saja. Paham ya? Sehingga kita mengatakan sahnya tolaknya orang bisu adalah dia melakukan gerakan atau isyarat yang jelas-jelas mengartikan bahwa dia sedang mencerai istrinya. Begitu juga saat jual beli, saat akad nikah. Itu sampai seperti itu. Jadi memahami tradisi ahwalun nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Saya ulang lagi ya. Memahami ahwalan nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Itu tadi setahu saya. Orang-orang alim itu kalau diundang resepsi rata-rata kalau nggak ada uzur ya datang. Padahal di situ terjadi istilah rijal wanita. Karena tadi yang haram bukan sekedar istilah rijal wanita, memutuskan silaturahim juga akhirnya terjadi keharaman yang baru. Setahu saya kabeh ulama ya nak ngajani muridé dong jogeman nyentak wong tuwa. Jogeman misoi wong tuwa. Ora ana ulama sing jogeman muni upen haram. Nah liyane upen ora haram, kok sing disebut Quran. Iku ada goblok. Kowe ora oleh kampanye, ayo kembali ke Quran dan hadis.
Kalau yang di Quran halal ya halal, kalau haram haram. Kalau nggak disebut nggak apa-apa. Itu ngajak goblok bareng. Paham sih? Narasi disebut Quran gak haram berarti faratakul ma'ubin, sing haram ma'ubin tok berarti muni jantung. Halal itu syarat tak gendeng. Ya syarat campur gendeng Pak. Paham kan tenang dong. Kau yang mau dipaham gitu kalau temen paham gitu. Paham aja. Paham jadi. Terus orang lagi kok meyakinkan. Jadi di Quran jelas ya faratakul laguma. Terus contohnya yang terakhir yang kalau ngaji hari ini tutup. Di Quran ada ayat innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim. Ya'kuluna maknane mangan tamanan. Jelas artinya itu siapa yang memakan hartanya anak yatim secara zalim maka sama juga memakan api neraka. Terus kemantul beda yatim dunyane bobo, toko colok. Yang diharamkan Quran kan makan. Ya'kuluna, kalau ini kan membakar. Kalau yang diharamkan makannya makan tok, kalau membakar hartanya anak yatim, tidak apa-apa. Di Quran ya hanya mengharamkan makan. Itu syarat tak gede. Mana dia jogeman muni, ya Allah di Quran haram ya haram, kalau tidak ya. Mestinya kena ngomongnya. Jika di Quran tidak mengharamkan dan tidak ada kias yang mengarah ke haram, maka tidak haram. Kita butuh kias. Jika makan hartanya anak yatim, misalnya ada yatim, di duit 20.000 terus buat jupuk buat marung akibatnya uang itu ada lagi hilang maka Anda berbuat begitu juga kalau uang itu kamu bakar punya akibat dia nggak bisa memanfaatkan uang itu maka memakan, membakar, mencuri maknanya sama-sama merusak hartanya anak jadi tidak bisa ada kaidah kalau di Quran tidak bilang haram ya berarti halal itu goblok berarti kira percaya akhwal ulama. Paham ya, terus ini penting kalau orang itu sama jarang ngaji usul pakai kadang orang mau ngaji usul pakai tapi rapal Quran itu nyontok pokoknya tadi sunnah itu kias itu macam lo barat yang contohnya pokoknya ngomong jadi paham ya jadi mestinya kaidah itu jika Quran mengharamkan sesuatu dan sesuatu itu tentu kita kiaskan yang ilatul hukminya sama, maka sesuatu itu dan yang seilas dengan sesuatu itu maka hukumnya sama-sama. Orang-orang itu muni yang enggak disebut di Quran berarti semuanya halal. Berarti falatakul ma'ubin muni ubin haram, liane ubin halal. Iku ngajak gendeng bareng, ngajak goblok nopo. Jadi eling-eling ya terus nopo. Kalau suwun ada terus ini malam pergi ngendikane semua ulama. Majalis zikri adalah majalisul halal wal haram. Jadi darah zikir ning Allah itu adalah eling hukum halal, eling hukum nopo haram. Karena ini paling sensitif dalam agama. Mari disebut wala taqulu lima tasifu al-sinatukumul kadzibah hadza halal wa hadza haram litaftaru ala wahid. Jadi kamu sebagai pembela agama jangan pernah ngomong hadza halal wada haram, sementara Anda tidak menguasai materi beragama. Karena kamu melakukan itu berarti ditafsaru ala wahid. Jadi kamu adalah pembohong besar. Jadi di antara yang sensitif dalam Islam adalah memutuskan hadza halal wada